Ami-nia komitmentu iha CPA mak harii identidade nasionál Timor-Leste liuhusi istória. Tebes, la ho identidade kulturál, ita la'ós povu. Ita bele sai povu bainhira ita bele haburas ita-nia kultura rasik. Múzika, kultura, vídeo. Ami grava buat hotu ne'ebé importante ba ami. Ha'u husi Oekusi. Ha'u husi Ainaro. Ha'u husi Baucau. Ha'u husi Dili. Mai kaer liman hamutuk ho ami atu haklaken ba Timor-Leste. Telespetadór sira, sorumutu fali programa Povu nia Matenek, hamutuk ho ha'u Egas Bento. Títulu programa ohin nian ita sei ko'alia kona-ba lian iha edukasaun. Edukasaun sai hanesan fatór importante ba dezenvolvimentu nasaun ida nian. Husi edukasaun mak hamosu rekursus umanus ba nasaun ida nia laran, no mós mundu tomak. Aleinde ida-ne'e, labarik sira hanesan futuru nasaun nian mós iha papél importante iha edukasaun. Sira tenke aprende duni buat preparasaun ba loron aban-bainrua nian. Oinsá ita ko'alia kona-ba edukasaun, wainhira uza língua ne'ebé labarik sira la komprende? Problema saida maka akontese ba labarik sira iha área rurál, wainhira hanorin uza lian ofisiál? Mais ou menus solusaun saida ba labarik sira-ne'e hotu? Molok hatene kle'an liután ba ida-ne'e, mai ita rona múzika ida ho títulu Mua Inan, husi grupu Klamar. Fatan haraun aca loko tinan barin, jurem lewai hula caru. Fo'er malu eren imi tanatin, apá lalir tai ni toto. Watu ono iha suke, tana ono lawe, aya ono bari utan amua asake. Veriran ira ina bari tuale, patatana titilana bari tulu-tulu. Timor-Leste rai ne'ebé ki'ik, maski ki'ik, maibé nia iha rikusoin barak tebes, hanesan mina, kafé, ai-kameli, kultura, tradisaun no seluk tan. Aleinde ida-ne'e, Timor-Leste mós iha ninia rikusoin boot ida, mak língua materna. Maski rai ida ne'ebé ki'ik, Timor-Leste iha ninia língua materna hamutuk 17, no aumenta tan língua portugés hanesan língua ofisiál. Depois de hetan ukun-an, bazeia ba Konstituisaun RDTL alínea 1, lian ofisiál mak tetun no portugés. Liuliu iha alínea 2 ne'ebé dehan, Estadu valoriza no dezenvolve tetun ho lian sira seluk. Hanesan ita hotu hatene, atu dezenvolve nasaun ida hanesan nasaun foun Timor-Leste, fatór edukasaun mós importante tebes. Liuliu edukasaun ba labarik sira, hanesan jerasaun foun ba nasaun Timor-Leste. Maibé, oinsá ita ko'alia kona-ba edukasaun, wainhira prosesu aprendizajen uza lian ne'ebé labarik sira la komprende? Iha kapitál no iha distritu, karik labarik sira bele komunika fasilmente ho lian ofisiál. Maibé oinsá iha área rurál? Ha'u vizita eskola barak ona, ne'ebé alunu sira tuur, nonook, la ko'alia, tanba sira la komprende. No ne'e trajédia boot ba ita-nia sistema edukasaun. Tanba sira la ativu iha sira-nia prosesu aprendizajen, sira labele haburas sira-nia hanoin krítiku, hanoin kriativu, tanba sira la konsege hateten sai buat ne'ebé sira sente, no buat ne'ebé sira aprende ona. Rezultadu husi Nasoins Unidas iha área dezenvolvimentu umanu hatudu katak, entre labarik na'in-lima, sempre iha ida mak repete ka la pasa iha estudu. No metade husi estudante sira ne'ebé eskola iha primária, sempre la remata sira-nia estudu primária. Iha ha'u-nia bairru, tinan 10, ami haruka lee, la konsege. La konsege. Nia la iha kulpa. Nia la iha kulpa tanba nia la absorve, nia la simu, nia la kapta buat sira ne'ebé ko'alia ne'ebá. Iha mós data husi Ministériu Edukasaun ne'ebé hatudu katak, pursentu 70 husi labarik sira ne'ebé sai husi eskola wainhira iha sestu anu. Pursentu 14 labarik sira iha eskola primária sempre repete ka la pasa. No pursentu 34 husi labarik sira-ne'e sempre repete iha primeiru anu. Tuir loos, i nia ema barak presiza komprende katak iha mós estudus ida ne'ebé mak Banku Mundiál halo iha Timor-Leste, iha tinan hirak liubá, estudus ne'e naran Early Grade Reading Assessment, ne'ebé mak Banku Mundiál halo, hatudu katak labarik Timor-Leste iha primeiru siklu, sira-ninia kompeténsia ba lee, ba iha literasia menus tebetebes. Entaun, ho razaun sira-ne'e hotu, ita haree katak lian ne'e mós sai problema balu ba labarik sira. Entaun, ho razaun sira-ne'e hotu, Ministériu Edukasaun identifika katak iha parte ne'ebé mak presiza duni atu uza lian inan para atu bele ajuda labarik sira-nia prosesu aprendizajen, entaun ita uza. Maibé la iha intensaun uitoan mós, i la iha, iha prosesu ida-ne'e atu hatete dehan katak halo labarik sira ba kotuk ne'e, tuir loos ne'e la loos. Tanba husi problema hirak ne'e hotu, governu buka maneira no uza tékniku foun atu rezolve problema ne'ebé mensiona iha leten, no problema ne'ebé edukasaun rasik haree atu rezolve. Tanba ne'e mak Ministériu Edukasaun no Komisaun Nasionál UNESCO fó fiar ba belun atu halo peskiza no identifika problema saida mak akontese iha área rurál. Entaun papél lia inan ne'e ba ami-nia haree rezultadu peskiza ne'e, liga ho inan-aman, liga ho be mestre no alunu sira hatudu katak ne'e importante duni ba iha primeiru siklu de'it. Tanba hanesan ami ha'u hola ezemplu ki'ik ida, rezultadu ne'ebé di'ak, di'ak maka iha Lospalos. Bainhira ita ko'alia tetun, ita ko'alia portugés, alunu sira la komprende saida mak ita ko'alia. Entaun, tenke ser lori ho lia inan ne'ebá para atu sai hanesan dalan ida ba sira atu liuhusi ne'ebá. Ita hotu hatene katak lian inan hanesan lian dahuluk ema ida nian. Labarik ida nian, ne'ebé nia hahú rona no komunika iha nia moris fatin ho nia inan-aman no komunidade ne'ebé hale'u nia. Tanba ne'e mak lia inan ajuda labarik sira atu rasiosinia, rasiosina. Ajuda labarik sira atu liga liafuan ba objetu, hodi nune'e sira bele tama iha konseitu. Lae sira dekora. Lian inan ne'e lian dahuluk labarik ida nian, ka ema ida nian. Lian ne'ebé nia aprende uluk liu husi nia inan-aman no husi komunidade ne'ebé hale'u nia. Timor-Leste rai ida ke multilingue, katak ko'alia lian oioin, ne'e. Lian lokál barbarak, ne'e, kuaze 17. Iha mós lian ofisiál rua, Tetun ho Portugés. No mós iha lian seluk tan ne'ebé importante mós, hanesan bahasa Indonézia no Inglés. Ba povu tomak nia oan, nia tenke liga, iha primeiras fases de aprendizajen, nia liga nia koñesimentu ho objetu. Oh, ida-ne'e. Ida-ne'e mak importante liu, bainhira ita ko'alia uzu de língua materna ba iha aprendizajen primária, kontaktu primáriu ho mundu. Iha edukasaun multilingue bazeia ba lian inan, importante tebes ba labarik sira ne'ebé hahú eskola hanesan edukasaun iha pré-eskolár no hahú primária. Matéria sira hanesan matemátika bele hanorin ho lian inan iha tinan dahuluk nian, hodi nune'e promove komprensaun no dezenvolve kapasidade atu nune'e ajuda labarik sira atu hanoin aas ba lian ne'ebé sira toman ona. Programa Lian Inan ne'e ajuda labarik sira atu dezenvolve sira-nia skill, wainhira ita hahú hanorin iha primeiru anu ho lian ne'ebé sira komunika iha uma. Aleinde ida-ne'e, língua ofisiál Portugés no Tetun ema uitoan de'it mak hatene iha área rurál. Nune'e mós, wainhira ita hanorin diretamente lian ne'ebé sira seidauk hatene, sei fó dezvantajen iha eskola, no dala ruma labarik sira husik sira-nia eskola. Programa Lian Inan ne'ebé uza iha eskola pré-eskolár no hahú primária, ajuda mós labarik sira atu aprende mós iha uma wainhira sira fila ba uma. Hafoin de ida-ne'e, labarik sira bele hakat ba Tetun no Portugés. Programa uza lian inan ne'e hahú ona iha eskola 12 iha distritu tolu, mak hanesan Lautém, Manatuto no Oekusi, ne'ebé uza lian Fataluku, Galolen no Baikenu. Ministériu Edukasaun iha komesa, ezersísiu ne'e komesa halo iha anu 2010 mai, i to'o mós iha 2012, hasai sirkulár ministeriál ida ne'ebé mak hatete katak pré-eskolár, ne'ebé mak iha área ne'e, área ruma mak ita identifika hanesan labarik sira presiza duni atu uza lian inan atu nune'e sira bele aprende di'ak liután. Entaun, iha área ne'ebá identifika katak momentu ne'e deside halo projetu 12, tuir identifikasaun husi ministériu nian, i ninia objetivu simplesmente atu hadi'a prosesu de aprendizajen. Ida-ne'e mak sai objetivu prinsipál husi Ministériu Edukasaun, hodi hasai sirkulár ministeriál kona-ba uza língua materna iha pré-eskolár. Ha'u hanoin katak presiza ita fó fatin ba lian inan sira-ne'e iha sistema edukasaun. Haree ba difikuldade ne'ebé estudantes barak liuliu iha área rurál hasoru iha prosesu aprendizajen, liuliu aprendizajen literasia. Sira lori tempu naruk tebetebes hodi bele lee no hakerek, bainhira ita obriga sira atu aprende ho lian ofisiál de'it. Tanba iha fatin barak iha Timor-Leste, populasaun la ko'alia lian ofisiál iha sira-nia moris loroloron. Sira ko'alia sira-nia lian inan rasik, bele Mambae, bele Makasae, bele Rahesuk, bele Baikenu no seluk tan. Programa implementasaun língua materna iha pré-eskolár no hahú primária implementa ona iha fatin balun. Maske polítika governu no Komisaun Nasionál UNESCO hahú ona programa ne'e, maibé sei iha entidades balun ne'ebé la aseita. Utiliza lian materna eskola. Primeiru kona-ba vantajen. Uitoan de'it, katak oinsá para bele hanesan akompaña labarik sira ne'ebé seidauk koñese alfabetu. Para ke oinsá para sira bele koñese. I oinsá bele akompaña labarik sira ne'ebé iha primeira klase, para ke sira bele hatene numérika. Nia vantajen mak ida-ne'e de'it. Mas dezvantajen boot tebetebes. Porque esperiénsia rai barak, ami kuandu halo hanesan estudus ida ba iha Papua Nova Guiné. Papua Nova Guiné nia independénsia muitus anos ona kompara ho Timor-Leste. Mas iha aspetu edukasaun, Timor-Leste avansadu kompara ho Papua Nova Guiné. Tanba saida? Porque sira utiliza lian materna. Utiliza lian materna. I área remota sira ne'ebé nunka asesu ba informasaun, labarik sira preokupa aprende tinan ba tinan lian materna. Sira nunka la'o ba oin. Enkuantu labarik sira ne'ebé iha sidade boot, labarik sira ne'ebé ke iha sidade boot, sira-nia dezenvolvimentu avansu tebetebes. Problema ida mós, psikolojikamente, i hahú labarik ki'ikoan, ita komesa hatama ona espíritu sukuizmu, rejionalizmu iha sira-nia kakutak. Tanba ida-idak komesa hahú ona dehan katak ha'u aprende de'it ha'u-nia lian Mambae, ha'u aprende de'it ha'u-nia lian Makasae. Oinsá governu no Komisaun Nasionál UNESCO nia hanoin ba preokupasaun ida-ne'e? Sin, ha'u hanoin buat ida-ne'e mak presiza halo klarifikasaun ida ba ema barak atu komprende liu, hanesan ohin ha'u dehan katak uza língua materna la'ós iha Timor-Leste de'it, maibé iha prátikas di'ak barak iha mundu ne'e mak hatudu katak labarik ida ninia prosesu aprendizajen la'o di'ak liu kuandu nia uza nia lian inan. Entaun, la iha uitoan mós hanoin ida katak uza língua materna ne'e atu halo labarik sira fila ba kotuk. Iha razaun ida tan katak ne'e sei hamosu sukuizmu, rejionalizmu, no sei la ajuda unidade nasionál. Ita la promove unidade nasionál liuhusi esklui ema balun husi sistema edukasaun. Hanesan agora daudaun ita halo. Ita kria unidade nasionál liuhusi hako'ak ema hotu-hotu, no garante katak ema hotu-hotu iha komunidade la haree ba nia mai husi sidade ka mai husi área rurál, nia bele goza nia direitu atu hetan asesu ba edukasaun. Tuir ha'u-nia haree, ne'e mak naran promove unidade nasionál no harmonia nasionál. Ita hotu-hotu hatene katak durante tinan barak, ita-nia povu ko'alia sira-nia lian iha sira-nia moris loroloron. Ne'e kria sukuizmu ka lae? Ema la iha sentidu katak ha'u timoroan ida, tanba nia ko'alia Makasae iha nia uma? Lae. Ita bele iha diversidade, iha unidade nia laran hanesan Bhinneka Tunggal Ika iha Indonézia, ne'e? Entaun, ha'u la haree katak ho promove lian inan sira ita atu estraga unidade nasionál. Pelo contrário. Balun ta'uk. Balun ta'uk halakon Tetun. Dehan katak unidade nasionál. Wow, my God. My God. My God. Dehan lian inan mai halakon unidade nasionál. My God, ema sira-ne'e foin mak tun husi fulan. Tanba iha 24 anos ne'e, ita loloos ne'e para tiha funu, hanorin hotu Tetun, unidade nasionál maka'as. Liafuan ida ke la iha lójika atu defende. Lian inan mai halakon unidade nasionál. Depois la'ós nasionál tan, dehan nasionál. Wow, God. Goodness. Ita ko'alia, ko'alia ho lójika uitoan. Hanoin uitoan. I saida mak ita ko'alia. La'ós hamriik mai ko'alia, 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 ko'alia de'it. Lian inan mai hamate unidade nasionál. Wow. Ha'u mak sala. Ha'u husu ba Suharto dehan para lai. Para lai. Funu para lai, fó tempu ba ami. Aprende hotu Tetun, unidade nasionál maka'as, ó mai fali ami manán lalais de'it. Ita ko'alia, se ita profesór, se ita matenek, kuandu ko'alia ho rasiosíniu uitoan, hanoin uitoan. Oh, ida-ne'e keta sala karik. Lae, ita susar. Ema balun hanoin katak rai ida ne'ebé iha lian barak hasoru difikuldade ka hasoru dezafiu, maibé tuir ha'u-nia haree, diversidade linguístiku ida-ne'e ka diversidade kulturál iha mós ninia benefísiu boot. Edukasaun multilingue bazeia ba lian-inan importante duni ba prosesu aprendizajen iha área rurál. Ita espera katak programa ne'e sei ajuda duni labarik timoroan sira atu bele aprende lee no hakerek, no oinsá sira liga konseitu ho objetu. Iha mós mensajen husi governu no Komisaun Nasionál UNESCO. Lian sira-ne'e rikusoin ida ba nasaun ida. No lian lokál, lian inan Timor-Leste nian, hanesan parte importante ida husi kultura no identidade timoroan sira. Mensajen liu, ikus liu husi Ministériu Edukasaun atu hatete katak Ministériu Edukasaun nia intensaun atu uza lian inan iha eskola, atu nune'e labarik sira bele liu prosesu aprendizajen ida mak di'ak liu, sira bele lee ho hakerek di'ak liután iha lian inan, i depois atu bele ajuda sira, wainhira sira hakat ba lian seluk, sira bele fiar an ona i numerasia ho literasia sira hatene ona momentu ne'e antes ke sira bá ko'alia lian seluk. Entaun, ida-ne'e mak intensaun husi Ministériu Edukasaun katak to'o ikus lian inan atu uza hodi hadi'a prosesu aprendizajen. Tanba ne'e mak iha benefísiu boot tebetebes bainhira lian ne'ebé uza iha sistema aprendizajen hanesan ho lian ne'ebé labarik sira ko'alia iha uma. Tanba sá? Primeiru tanba labarik labele aprende bainhira nia la komprende. La iha aprendizajen kuandu komprensaun la iha. Ha'u defende lian inan. Primeiru, ita-nia riku. Ita-nia riku. Ita komesa hanoin tanba sá maka ita dehan katak tenke proteje, prezerva ita-nia kultura, ita-nia lian, ita-nia dadolin sira. Atu halo saida? Atu kebra ita-nia unidade nasionál? Lae. Atu hatudu ba mundu ita mak ne'e. Atu hatudu ba mundu ita mak ne'e. Maluk sira, ohin ita asiste ona oinsá importánsia lian inan iha área rurál. Loos duni katak labarik sira iha área rurál sempre halo komunikasaun iha sira-nia moris loroloron nian, iha família, inan-aman no komunidade ne'ebé hale'u sira uza sira-nia lian inan rasik. Klaru katak wainhira ita hahú diretamente uza lian ofisiál, Tetun no Portugés, bele mós difikulta prosesu aprendizajen liuliu ba labarik sira iha pré-eskolár no primeiru anu iha primária. Lian inan hanesan rikusoin ida ba nasaun ida nian. Aleinde lian inan hanesan importante ba edukasaun, iha mós timoroan barak ne'ebé halo múzika no poezia uza sira-nia lian inan rasik. Tuirmai ita sei rona múzika ida ho lian Baikenu, no depois de ida-ne'e, ita mós sei asiste hamutuk poezia ida ho lian Mambae. Horibai labai. Timor anan mesak ita lia. Domin la ró, loko la ró. Man Atauba ita nia anan. Uir lel saen, rat lel dun. Mesak ita lia, Timor nia anan. Mesak hine nin lia, mane nin lia. Mesak sustalin ita, sustalin Timor nia anan. Uir tais-inen, rat tais-manen. Uir matebian, rat ramelau nor kablaki. Batu lel saen nia anan, batu lel dun nia anan. Mesak larukan ita, larukan Timor nia. Uir bel muina, rat nahai lelon, Timor anan mesak ita lia. Fusa talin lius la ró, loko ró, man Timor nia anan. Maluk sira, ohin ita asiste tiha ona múzika ida ho poezia ida ho lian Baikenu no Mambae. Ita hotu hatene importante saida husi lian inan ba ita-nia jerasaun foun sira. Ita espera katak programa edukasaun multilinge bazeia ba lian inan bele ajuda no koñese kle'an liután iha numerasaun no literasia, no liuliu labarik sira-ne'e mós hahú hanoin kle'an ona oinsá liga hanoin ba objetu. Maluk sira, to'o ba ne'e de'it ita-nia programa ba loron ohin nian. Molok atu taka programa ida-ne'e, ami mós iha pergunta furak ida. Tuir ita-boot sira-nia hanoin, oinsá mak ita bele promove lian inan? Ita-boot sira iha hanoin ruma, sujestaun, krítika, hanoin pozitivu ruma karik atu dezenvolve ita-nia rain, bele haruka karta no mós bele vizita diretamente iha Casa de Produção Audiovisual, Rezidénsia Loyola, Sinarate, Taibesi, Dili. Bele mós haruka liuhusi email cpatimorleste@gmail.com. Bele mós liuhusi telemovel 77912011. Ita-boot sira-nia ideia, ami sei hein. Ha'u Egas Bento hasees an husi ita-boot sira-nia futar oin. Obrigadu barak ba ita-boot sira-nia atensaun i adeus.